extranjero, la madre de don Juan Manuel de Rosas, quien allá por 1845, conociendo las intenciones de Francia e Inglaterra de navegar sin permiso las aguas de nuestros ríos interiores, prepara las defensas en la vuelta de obligado. Mansilla proclama a las tropas: allí los tenéis, considerad el insulto que hacen a la soberanía de nuestra patria al navegar las aguas de un río que corre por el territorio de nuestra república, sin más título que la fuerza, pero no lo conseguirán. El coro de patricios comienza el himno nacional y Mansilla va a dar la voz de fuego con un ¡viva la patria! Sus banderas, la pucha con los ingleses, quién los pudiera. Venirse al juguete, que digo, venirse al juguete. Se va la segunda. A ver, don Pascual y Chapuri, franceses, paran al norte. Angostura del quebracho, de aquí no pasan. Mansilla los mata. Que lo tiran los gringos una gran siete, navegar tantos mares, venirse al cuete, que digo, venirse al cuete. Cuando nuestra patria daba sus primeros pasos, generaciones iban creciendo junto a ella. Nacimientos e infancias que se vieron truncadas, niños en las batallas. Mencionaremos al tamborcito de Tacuarí, que con apenas 12 años muere tocando el tambor junto a las tropas del general Belgrano. Por eso queremos recordar los derechos de la infancia, de los niños, el derecho a la igualdad, a tener una protección, a un nombre, a una nacionalidad y muchos tantos derechos más. Pero sobre todo, el derecho a hacer eso que son, niños, a jugar, a divertirse y a que su imaginación sea la que guíe la creatividad de su ser. Dar la vuelta en un caballo, en avión o en auto, todo eso es posible en un gran juguete como la Calesita. En la plaza está dando vuelta la Calesita. Desde la joven voy escuchando su musiquita. Las monedas en el bolsillo van repitiendo la tonadita. Y en la vuelta mira empezando a las estrellas, van a llegar.
caballo de madera, da la vuelta, lo tenderá, un jinete de verdad, diciéndose a su mamá, voy girando en la calecita, toda la plaza baila al compás, una vuelta y otra vuelta, la sortija se suelta, otra vuelta quiero dar, porque tengo que ganar, por un cielo de calecita, con tu viejo te voy a soñar. Segunda. La calecita, la calecita, va más lenta y desafinada, su musiquita, su musiquita. Tanta vuelta en el mismo sitio, me alegro a la pobrecita. Cabecilla como dormita y el toldo en la rueda responda. El caballo de madera, da la vuelta, donde entera, un jinete de verdad. Dice dulce a su mamá, mirando la calecita, toda la plaza marcha al compás. Siempre latentes estuvieron, esperando los dueños de casa, los originarios, los indios, o como prefieras llamarlo. Aquí los mencionaremos como nuestros hermanos: quechua, aymara, tehuelche, guaraní o mocoví, chiriguano, charrúa, chipcha, mataco, pampa, ranquel, arauco, patacón, viaguita o calchaquí, omahuaca, tacama, tonocotes o toba. Desde todos los sitios nos están contemplando los indios y sus caciques. ¡Oh, queridos primos! Si querés, guirí, guirí, acá en el Chaco hay mucho borón y pescaro goro. Desalora, amigos primos, eres su santa relación. Cacique Capán, disparando los paisanos. Y la sotaripi, la nacacaica, con aquella paz. Hay guapo, que lo nepo con naca, y aquí que plio. Seamos libres, lo demás no importa, decía San Martín. La vida es nada si la libertad se pierde.
expresó Manuel Belgrano. La revolución había triunfado desde los campos de batalla hasta los salones aristocráticos. Años de luchas que quedaban en los recuerdos y consecuencias en la piel. ¿Cuándo será el día de aquella feliz mañana en que podamos decir somos una nación libre, libre y soberana? Viajando por el país, recorriendo el tiempo,
Se hace poco el decir en estos versos, unidos en las costas, llenos de amor y suelo, nuestras islas, nuestro canto como el boyero, por eso mis islas son eso. Decía el poeta Julio Miño, vivir esta vida, tener esta suerte, llevar en la fija destino y honor, quemarse los labios de alaridos fuertes, prender un barato, vistear con la muerte, fallar con zorzales, un canto al amor. Y así llegamos al final, un final que tiene un principio en nuestra acta de independencia. En la benemérita y muy digna ciudad de San Miguel de Tucumán, a 9 días del mes de julio de 1816, terminada la sesión ordinaria, el Congreso de las Provincias Unidas continuó sus anteriores discusiones sobre el grande, augusto y sagrado objeto de la independencia. En su virtud se declara lo siguiente: nos, los representantes de las Provincias Unidas en Sudamérica, reunidos en Congreso General, invocando al Eterno que preside el universo, en nombre y por la autoridad de los pueblos que representamos, protestando al cielo, a las naciones y hombres de todos del globo de la justicia que regla nuestros votos, declaramos solemnemente a la faz de la tierra que es voluntad unánime e indubitable de estas provincias romper los violentos vínculos que los ligaban a los reyes de España. Dado en la sala de sesiones, firmada de nuestra mano, sellada con el sello del Congreso y refrendada por nuestros diputados y secretarios. Era el momento de creer, el momento de soñar.
ya no un territorio de España, sino una nación para todos. Se avizoraba el resplandor de un nuevo sol, un sol que brillará para todos. Para todos, brilla el sol. Gracias a todos los presentes. Pasaba Sanjavirinos Amigos por la Música, Firmo Molina, Horacio Colion, Baltasar Gaitán, Marina Gorosito, Javier González, Damián Velázquez, Marcelo Gorosito, María Rosa Chapero, Fernando Vázquez, Indiana López y Francisco Gorosito. Esperando que haya sido el agrado de todos ustedes y hasta cualquier momento, si Dios quiere. Fue una producción de Gigacom.